Fase nyoe sabe-sabe fase terburuk memang. Hék that bak tateupat lom. Karena perjuangan GAM ngon RI nyoe di masa sigohlom MoU Helsinki, perjuangan bansa Aceh hana talu. Walaupun tinggai sidroe dua droe teuk lam glé berjuang, posisi jih hana talu. Macam-macam, kan? Jadi lôn pike dari awai, lom droeneuh ureuëng i luwa nanggroe, kan? Ureuëng di Australia. Dari awai lôn pike, ubena televisi, ubena media, ubena koran, hai koran, kan? Mandum geuteupeue bahwa damé Aceh nyan dalam bingkai NKRI nyan mandum geuteupeue. Karena memang disiarkan dari phon masa perundingan sampoe taken. Karena kan uroe nyoe taken, kan taken laju watée nyan, panjang masa, sekitar 6 atau sithon lah, bena salah lôn. Nah, watée masa nyan, oh, pakon ureuëng-ureuëng droeneuh nyang uroe nyoe protes hana neupeugah sapeue. Jadi, lôn kalon aneh cit, tiba-tiba ka sekian lama, sekian panjang perjalanan, tiba-tiba ka protes kan, peugah MoU nyan beugana, MoU nyan begini, MoU nyan begitu. Betul. Fase nyoe sabe-sabe fase terburuk memang. Hék that bak tateupat lom. Karena perjuangan GAM ngon RI nyoe di masa sigohlom MoU Helsinki, perjuangan bansa Aceh hana talu. Walaupun tinggai sidroe dua droe teuk lam glé berjuang, posisi jih hana talu. Tetap di posisi bansa Aceh nyoe menang. Karena hak ék dihentikan perjuangan Aceh untuk kembali menjadi bangsa yang setara ngon bangsa dunia. Beujeuet saboh bangsa, geutanyoe bernegara keudroe teuh. Nyan hana soib talu kan. Pajan talu bansa Aceh di saat hadirnya MoU Helsinki. Nyan baru talu GAM, talu bansa Aceh. Karena sabe-sabe lôn peugah MoU Helsinki nyan racun yang paling bahaya di dalam perjuangan. Jadi kemudian nyoe lagée nyoe nyang tarasa. Setelah MoU Helsinki, uroe nyoe bansa Aceh sebahagian ka geuseumike hana lé berdasarkan ideologi Aceh Merdeka. Ka geupike siap jeuet keu lamiet Indonesia. Sebahagian mantong geuseumike, maté-maté geuseumike. Tapi hana geutuoh lé cara, karena ka meucut-cut lam MoU Helsinki. Jadi, tapi alhamdulillah, setelah 17 thon nyoe ka, bansa Aceh nyoe kon geutanyoe nyang na limong droe nyoe, bansa Aceh di luwa nyang 5 juta ka na keusadaran dum, ka na keumbali jaga geuh bahwa persoalan nyang paleng rayeuk di Aceh uroe nyoe na kheueh deungon hadirnya MoU Helsinki, bansa Aceh ék jipeucah beulah, ék jipeupake. Sementara nyang cok di dalam MoU Helsinki nyan teuntée keuseunangan udeb luar biasa. Jadi uroe nyoe nyang teujadi nyoe keu geutanyoe nyang tem pike nyoe ujong-ujong teuk karu. Pakon karu? Karena ka beda cara seumike. Awai saban seumandum cara seumike, saban cara tapeubuet. Hana laén, apabila na seubahagian nyang tem pike terhadap perjuangan, tapeugah cuak, tapeugah hana idukong geutanyoe, maka risiko maté. Pakon? Uroe nyan teumakot karena na panglima GAM tanyoe, na anggota GAM tanyoe, na teuntra GAM tanyoe, na beudé GAM tanyoe. Rakyat meusaboh. Karena saboh tujuan, geutem meusumpah ngon Al-Quran bahwa nyawöng ulôn, hareuta ulôn, tuboh ulôn, mandum tapeujuangkan untuk Aceh Merdeka, dan geutanyoe tapeuhareuem tuboh droe teuh, taseumah merah putih, tacok peurintah bak bansa laén, nyan ka tapeuhareuem. Tapi deungon na MoU Helsinki nyan, nyan mandum ka haleue. Lagée ibarat awai bui tapeuhaleue, tapeuhareuem, uroe nyoe sang-sang bui-bui ka haleue. Nyan ban kondisi nyang teujadi uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Tapi insya Allah, karena geutanyoe deungon doa-doa aneuk yatim, janda, dan para ulama-ulama sufi, insya Allah, uroe nyoe bansa Aceh ka sadar kembali, tinggai dua boh masalah tu nyang saboh masalah nyang ka taselesaikan dan tasambong hubungan dengan mandum aneuk-aneuk peujuang. Nyang keudua, geutanyoe ka tapeutamong lom ideologi Aceh Merdeka. Nyang ka tinggai saboh teuk keumbali lagée masa gohlom damé, yaitu RI PS GAM. Uroe nyoe, nyoe nyang teungoh taolah segala cara, semoga bansa Aceh bersatu pike keumbali, beugeutusoe droe saboh bansa nyang memang hanjeuet taudeb di dalam huköm gob laén. Jadi, tinggai bacut teuk sagai inoe, semoga bansa Aceh beusadar hanjeuet tapeukong huköm RI apapun alasan Aceh, meunyoe geutanyoe keumbali beujuang. Jadi, nyang membahayakan geutanyoe lam peujuangan, ureuëng nyang peukong huköm RI di Aceh. Ureuëng nyang meuhabéh-habéh ngon RI di Aceh, geutem peubloe blang, geutem peubloe beudé, geutem bubar teuntra, nyan untuk demi peukong RI, nyan paling bahaya. Tapi uroe nyoe, alhamdulillah, lôn yakin deungon na ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe, ASLF dan laén-laén, nyang hana pri-pri geubeusuara teuntang hak udeb bansa Aceh sibagai bansa nyang merdeka, uroe nyoe ka keumbali seumangat bansa Aceh. Meunyoe ka na seumangat, insya Allah akan keumbali. Jroh lagée nyan jeuet peungantar lôn, lôn hana jeuet lôn peugah haba nyang laén. Pasti haba ata lagée nyan. Karena tinggai pilihan, geutanyoe peujuang merdeka atau peukong RI di Aceh. Lagée nyan mantong, syedara-syedara, meunyoe lam diskusi payah neutôb, apa kheun, mik lo, walaupun treb bak kupeugah haba bacut nyan harôh saba, meunan selesai. Enteuk neusambong di ureuëng droe. Göt, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jroh Syeki kah? Cuma lôn na pertanyaan bacut, watée ka neurawi panyang that u likot, jadi ka 17 thon dan macam-macam, kan? Jadi lôn pike dari awai, lom droeneuh ureuëng i luwa nanggroe, kan? Ureuëng di Australia. Dari awai lôn pike, ubena televisi, ubena media, ubena koran, hai koran, kan? Mandum geuteupeue bahwa damé Aceh nyan dalam bingkai NKRI nyan mandum geuteupeue. Karena memang disiarkan dari phon masa perundingan sampoe takén. Karena kan uroe nyoe takén, kan takén laju watée nyan, panjang masa, sekitar 6 atau sithon, dah bena salah lôn. Nah, watée masa nyan, oh, pakon ureuëng-ureuëng droeneuh nyang uroe nyoe protes hana neupeugah sapeue. Jadi, lôn kalon aneh cit, tiba-tiba ka sekian lama, sekian panjang perjalanan, tiba-tiba ka protes kan, peugah MoU nyan beugana, MoU nyan begini, MoU nyan begitu. Bacut meunoe jeuet, amban. Nyoe lakée meu'ah bacut, lôn ka lôn ko haba, ka. Jadi meunyoe tameu'ah cakap, meu'ah bacut, meu'ah beudeuek that-that. Meuseu tapeugah masalah Teungku Syeki, memang gobnyan na salah. Nyoe lôn hana lôn turi gobnyan kiban. Nyoe barô lôn tamong keunoe. Sering-sering that ka lôn deungoe ka. Amban. Jadi meuseu taneuk peusalah, cit mandum salah. Jadi nyoe ata ka salah mandum. Tapeugah aju. Boh nyang tamong partai nyoe, boh nyang lam partai, partai droe teuh cit na salah mandum. Amban. Bak sikap nyoe cit na salah mandum. Nyoe adak jeuet bék lé tapeudeleh po nyoe, bék lé tapeudeleh po jih. Tameukong sabe droe deuh, meunyoe biet-biet tameusaboh, insya Allah asyik. Cuma meunyoe gadoh takaji, taulang atawa seujarah awai emang bereh that-that. Nyoe ka seujarah baru, nyoe ka etno ka peurjalanan. Nampak, meunyoe gadoh taungkét nyoe dum ureuëng deungoe kira ju lam na, lam padum droe nyoe sagai ureuëng deungoe, gadoh taungkét masalah-masalah ka likot, buet nyoe hana jalan-jalan, teutap na nyang salah. Deuh ka salah po nyoe lom, ka salah po jih lom. Inoe nyang peureulée peugah ilée ureuëng luwa, kiban peutinggi-peutinggi luwa geutem duek geupeusaboh lé ureuëng Aceh nyang ka salah-salah nyoe. Sabab inan na nyang salah, na nyang beutôi. Nyan ban, aji pakat ureuëng luwa Aceh. Nyan ban, jinoe meunyoe tagadoh tagaji, Teungku Syeki salah cit. Kadang Kapten Heri na nyang salah cit gobnyan. Nyan ban, kadang droe-droe na salah cit, cit na salah dan mandum. Nyan ban, meunyoe gadoh tagaji keusalahan gob cit, cit teutap na salah. Sabab manusia nyoe hana luput daripada keusalahan. Nyan ban. Cuma meunyoe ingin na untuk perbaiki lom dan untuk peugöt Aceh nyoe beukong, nyan ban, anggeu lagèe bunoe, bèk lé meusti tapeugah keusalahan. Memang ureueng nyan memang ka salah, jeuet tapeugah. Kadang ka salah. Kadang ka bagi nyan, nyan beutôi droe geuh. Nyan ban. Dan pakat aju sabe droe tu, inoe meusti pakat ureueng luwa duek runding lom peureté peutinggi-peutinggi ka. Nyan ban, nyang tem-tem peureumeun pakat. Nyan ban. Meunyoe gadoh takaji keusalahan sidroe-droe ureueng, ya teutap na salah lah. Sebab ka lheueh geupeugah keudroe, manusia nyoe hana luput daripada keusalahan. Nyan ban, kadang bak ta-eu péng le rot tacok, hana jiteupeue gob. Nyan ban. Jinoe bèk lé meunan meunyoe na niet untuk peukong Aceh. Bèk lé ta-eu keusalahan gob. Nyang ka salah meusaboh lom, soe-soe nyang na salah meusaboh, pakat lom peukong. Nyan ban. Nyan barô maséh, meunyoe tagadoh takaji keusalahan gob, hati-hati. Nyan ban. Nyang keu inan kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yo. Nyoe keuneuk lôn teumanyong bacut bak Teungku Syaki kah. Jadi, Teungku Syaki lôn deungoe-deungoe barokon peue bak media, peue bak nyoe bak jih kan. Gobnyan geupeujuang Aceh Merdeka, bah. Gobnyan ureueng hantung damé. Jadi, seulama gobnyan peujuang, pane éh ka peujuangan? Nyoe nyang lôn tanyong, Teungku Syaki. Sekian dan terima kasih. Lôn dah pulang mic lom kembali bak Teungku Syaki. Ya, jroh, Teungku. Kiban tajaweueb. Pane éh ka. Nyang jeulaih uroe nyoe kan nyang geutanyoe sampaikan nyoe untuk tapeutrang keumbali persoalan bahwa nyan masalah. Meunyoe hana tateupeue masalah, hana taselesaikan masalah. Jadi lôn kira peue nyang Teungku Al Faruq sampaikan nyan kon tapeusalah. Kon tapeusalah ureueng beutôi. Jadi, tapeusalah sistem nyang dicok keubijakan oleh para peutinggi nyan, nyan ka salah beudasarkan ideologi Aceh Merdeka, nyan saboh. Nyang keudua, meunyangkot deungon pakon hana peugah dari awai-awai kon. Teuntèe geutanyoe nyoe peungikot Teungku, nyang peutinggi kon geutanyoe. Uroe nyoe hana canggih lagèe nyoe, jeuet neuteupeue peue nyang tapeugah. Awai hana canggih, kamoe awai nyang peugah di Australia tanyan. Nyan perdamaian, malah sigohlom perdamaian Wali pernah geutelepon kamoe 2001 watèe nyan. Han geubi duek sagai-sagai ngon Indon nyang keunong tipèe. Kemudian tiba-tiba terjadilah singkat cerita MoU nyan, kamoe meukirim ureueng lom sidroe untuk jak pelajari tentang peue nyang terjadi MoU. Teungku Nurdin almarhum nyang dari Australia, beuluwah kubu, nyang ka hana lé, tameudoa beuluwah kubu. Jadi watèe nyan ka lheueh taprotes-protes, Malaysia na protes, rangkapan. Tapi keubijakan nyan kon bak geutanyoe nyang protes. Bak Muzakir Manaf sebagai panglima, bak Malik Mahmud sebagai peutinggi. Nyan nyang menentukan jadeh hana jadeh pada masa nyan. Rakyat keuneuk ikut, pai peugah jadeh, ikut rakyat. Geutanyoe taikut, ya kan? Ha, jadi, nyan nyang jeuet lôn jaweueb ata Teungku Al Faruq. Dan nyang keudua ata Teungku Kapten Heri. Bèk neutanyong padub éh nyang ka geutanyoe berjuang uroe nyoe, talanjutkan perjuangan. Teuntèe bunoe ka lheueh tapeugah. Uroe nyoe, perjuangan Aceh Merdeka nyoe, talu tanyoe nyoe sejak hadirnya MoU Helsinki. Jadi bak tapeugrak keumbali nyoe brat that-that Teungku meutuah. Karena nyang barokon ureueng lawan RI, panglima gagah-gagah, uroe nyoe ureueng nyan nyang peukong RI di Aceh. Teuntèe persoalan geutanyoe peujak lom nyoe hana mudah Teungku, brat that-that. Tapi walaupun hana mudah, pertanyaan droe nyang jeuet lôn jaweueb, lôn sebagai tanggong jaweueb darah, sebagai bansa Aceh, nyoe ka tapeubuet, untuk tajak sampaikan di Nyoe persoalan Aceh, Aceh nyoe, Aceh nyoe dah atau talu Aceh, tapi sinoe nyang talu Aceh juga dalam sejarah Aceh. Dan geutanyoe ka tasampaikan nyan Teungku Kapten. Alhamdulillah uroe nyoe 17 thon bansa Aceh ka geuteupeue toh nyang beutôi, toh nyang ka salah, dan kemudian bansa Aceh ka na keusadaran nyang di luwa daripada nyoe diskusi nyoe. Nyang nyoe ka ramé that sadar. Tinggai kiban cara nyoe bansa Aceh beuna geurakan, seumoga bék lé kong nyang peukong huköm RI di Aceh, lé nyan jak peunjajah nyoe beubék na lé ureuëng bela di Aceh, seumoga ureuëng nyan meurasa ureuëng nyoe ka na peurlawanan lom dari bansa Aceh. Mungken nyan tinggai teuk. Teuntée nyan kon bak lôn mandum, Teungku. Teumasok bak droe, teumasok bak tanyoe mandum lah. Kiban cara taseumiké, beutroh keumbali lagée masa GAM awai nyang ka jeulaih-jeulaih meuri toh GAM, toh RI. Uroe nyoe GAM ka jitamong lam RI. Nyoe kheueh nyang paleng parah bak talanjutkan peujuangan. Maka MoU Helsinki nyan racun nyang paleng bahaya sejak na Aceh. Göt, Teungku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.